Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre, get ready. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go! Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso ndiweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Mauke Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, all the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri. Mukalankhula dade. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre, get ready. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go! Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso ndiweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Mauke Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, all the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri. Mukalankhula dade. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Kuli Mulungu kunjaku, oyankha mapemphero, ochita zosatheka. Pempherabe, pempherabe, zitheka. Kuli Mulungu kunjaku, oyankha mapemphero, ochita. Mpaka naseka pakamwa pa mikango. Ndili pano ndikumbukire, ndili pano ndiyankheni mapemphero. Zolusa zonse zomwe zandizungulira, Ambuye muziseke pakamwa. Iwe ndi Ambuye zonse nzoteka. Yehova mayankha mapemphero, pamene wayimapo usachoke mpaka naziteka. Iwe ulembe masomphenya, uwacheruze azensanga sanga. Ti Mulungu wanta iuyu amapanga zosatenga. Kuli Mulungu Kuli Mulungu unjaku oyaka oyaka ochita zosateka. Pemphera ikira Labeziteka. Kuli Mulungu unjaku oyaka oyaka Mapemphero ochita ochita zosateka. Pemphera ikira Labeziteka. Chipambano Pambano ndichanga. chigonjetso Ndichanga. machiso Ndiyangaziteka. Machipambano, Pambano ndichanga. chigonjetso, Ndichanga. machiso. Ndiyangaziteka. Machipambano, Pambano ndichanga. chigonjetso chomwe. machiso Ndiyangaziteka. Chipulumutso niweka awo iwe siendabe ndati chipulumutso niweka awo siendabe ita inapenda mamoyo wako siendabe ita Mama mwena pena mamoyo wako siendabe iwe siendabe kwa mabale amatawa anzago amatawa zokumudwisa izambiri koma Yesu asamala sikola pansi lindaliona zinthu zikamayenda mwezi sasowa koma zikakula saoneka na Yesu lero ndati chipulumutso niweka enawa siendabe siendabe koma chipulumutso niweka enawa ndati enawa siendabe koma mwena pena mamoyo wako siendabe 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 koma mwena pena Osati wokulunga unditane ndikuyanka ukokode ndisekula undisale undipeza inandine muwago umachipulumuso niweka awo Zina lake ni Yehova sasita. Zina lake ni Yehova sasita. Zina lake ni Yehova sasita. Hey, Baba, Baba. Hey, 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 hey. Zina lake lo. Hey, Baba. Zina lake ni Yehova sasita. Zina lake ni Yehova sasita. Kaya tana, kaya tulo, kaya lelo, kaya mawa. Zina lake ni Yehova sasita. Ah! Kaya tana, kaya tulo, kaya lelo, kaya mawa. Zina lake ni Yehova sasita. Yeah, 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 yeah. Zina lake ni Yehova sasita. Zina lake lo. Zina lake ni Yehova sasita. Hey, zina lake lo. Zina lake ni Yehova sasita. Say, zina lake lo. Zina lake Yeah, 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 yeah. Kaya tana, Kaya tana, sulo, kaya tulo, lelo, kaya lelo, mawa. Zina lake lo. lake ni Yehova Ah, sasita. yeah. Chaka cha 2025 kunali zii. Anthu Anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Apostle King James Phiri, Dr Favored Mark, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. Maukei Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likazafika tsiku libangalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dade. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Tatitula, tatilelo, mawa, zina lake. Oh. The album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Tikazafika tsiku limangalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri. Mukalankhula dade. Madalitso Banda. Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Oh, Papa, Messia, oh, oh. Ndifuna kuti ndikuoneni kumoyo wanga, ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba, ndikuoneni. Ndifuna kuti ndikuoneni kumoyo wanga, ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba, ndikuoneni e baba, ndikuoneni e baba, ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba, ndikuoneni e baba, ndikuoneni e baba, ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba, ndikuoneni. Jehova Rafa, ndikuoneni. Jehova Nisi, ndikuoneni. Jehova Jireh, ndikuoneni. Baba, ndikuoneni. Jehova Rafa, ndikuoneni. Jehova Nisi, ndikuoneni. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Jireh, Mamanga chilozo nyasa za manga maziko mutiti mule umoyo wangawo e baba, ndikuoneni chifundi baba mumtima mwanga chilozo nyasa za manga maziko mutiti mule umoyo wangawo e baba. Baba, nikuoneni. Mukale Jehova Rafa, nikuoneni. Mukale Jehova Nisi, nikuoneni, nikuoneni. Baba, nikuoneni, nikuoneni. Mukale Jehova Rafa, nikuoneni. Mukale Jehova Nisi, nikuoneni. Mukale Jehova Jireh, Baba, Baba, nikuoneni. Mukale Jehova Rafa, nikuoneni. Mukale Jehova Nisi, nikuoneni. Mukale Jehova Jireh, Baba, Baba, nikuoneni. Mukale Jehova Rafa, nikuoneni. Mukale Jehova Nisi, nikuoneni. Mukale Jehova Jireh, nikuoneni. Baba. Mukalankhula, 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 nyengo zimasintha. Mukalankhula dadi, wakalitsa pathamanda, lero lino ukonzeke, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, ndikuchotsa mukapolo, ndikufuna ndikusinde, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, lalola dala kunyoze, ndikukweza likuona, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, meputsidwa unyozekawe, ndikuyika ukhale mfumu, ine Mulungu wako. Udziwike, udziwike, anthu adziwe, uli Mulungu, kuti kuli Mulungu. Iye, anthu adziwe tsono. Yeah, yeah, yeah. Daddy, daddy, anthu adziwe, anthu adziwe. Mukalankhula baba, yeah, yeah, yeah. Mukalankhula baba, manyazi yako lero apa, ndikuveka ulemerero, ine Mulungu wako. Mukalankhula baba, yalula mphasa yako yende, kulera kwako ndakuona, ine Mulungu wako. Udziwike, udziwike, anthu adziwe, uli Mulungu, kuti kuli Mulungu. Iye. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso ndiweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likadzafika tsiku lipenga lidzalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dade. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo, komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Likadzafika tsiku lipenga lidzalira. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Tikazafika tsiku limemalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dadi. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Tikazafika tsiku limemalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dadi. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova sasi. K, Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir. Likazafika tsiku limangalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Pili. Mukalankhula dadi. Madalitso Banda. Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Muli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Pili, Dr Favored Mark, DP Vocals, Dzina lake ni Yehova sasi. Maukei, Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir. Likazafika tsiku limangalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Pili. Mukalankhula dadi. Madalitso Banda. Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Muli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden. Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula. Iyo, let's go! Asanakwere pa stage Mr. Testimony. Apostle King James Phiri, Dr. Favored Mark, DP Vocals, Zina lake ni Yehova Mau K, Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likazafika tsiku libangalizalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dadi. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Kuli Mulungu kunjaku oyankha mapemphero ochita zosatheka pempherabe pempherabe zitheka. Kuli Mulungu kunjaku oyankha mapemphero ochita zosatheka pempherabe pempherabe zitheka. Uli Mulungu. Kuli Mulungu Pelele panjira, ah, inde muli zokoma mjiramu koma bezitheka pakana zitheka asiye okamba azikamba asiye onyotsa azinyotsa koma nthawi ya Yehova ikakwana izawaseka pakamwa. Eh, achita akupatsa khumbo lako akwaniritsa ndipo nthawi ya Yehova ikakwana imakhala yakwana. Kuli Mulungu. Kuli Mulungu Ebaba. oyankha mapemphero Ochita. ochita zosatheka Pemphera ikirabe. zitheka. Kuli Mulungu kunjaku. Mulungu kunjaku Oyankha mapemphero ochita zosatheka pemphera ikirabe. Anamukumbukira Noa ali muchomba na pesa mazi, anamukumbukira Danieli mpaka naseka pakamwa pa mikango. Ndili pano ndikumbukireni, ndili pano ndiyankheni mapemphero, zolusa zonse zomwe zandizungulira, Ambuye muziseke pakamwa. Iwe ndiye Mbuye zonse nzoteka, Yehova mayankha mapemphero, pamene wayimapo usachoke mpaka nazitheka. Iwe ulembe masomphenya uwacheluze azensanga sanga ti Mulungu wanthawi uyu amapanga zosatheka. Kuli Mulungu. Kuli Mulungu kunja. chipulumutso ndiweka. Zambiri koma Yesu asamala sikola pansi lindaliwona zinthu zikamayenda mwezi sasowa koma zikakula saoneka na Yesu lero ndati chipulumutso ndiweka enawa Musoliweka enawa Unditane ndikuyanka undipesa inandine mnuwago umachipulumutso ndiweka awo Ndinoyera. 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 Sisita. Sinala. Yehova. Sinala. Yehova. Sinala. Yehova. Sinala. Yehova. Kayatana. Kayatana. Timbe hoera, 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 hoera. Say oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Muli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso ndiweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Zina lake ni Yehova. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likadzafika tsiku lipenga lidzalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri, Mukalankhula dade. Madalitso Banda, Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Ineneko kukhala ndi moyo ndiyambo. Ineneko ine, ineneko ine, ineneko kukhala. Jamuluka, ine nine Kupanda Yesu kukara mbali yanga nkana mezedwa wa moyo ma pakutatani yanga anari masokuti aone kukwawanga kwamamalo makambuya wandimenyera ngondo ngondo mbambane ataniragada leloli alizolisoli atseka pakambwe wakomananu Yesu ye mwayalako mwayalako pamaso mwatata chikwe mwatata chikwe Wasita mbili Wasita mbili yanga. yanga ya msopono Wafafanize manyaza ubana wa ngoma Tusunga pangono Pangano. Wanitsalonjezo baba ine pano ndumboni pali bechomurake waniyosapatale Uye matsatsa chikochana Ndifuna kuti ndikuoneni kumoyo wanga ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba ndikuoneni ndifuna kuti ndikuoneni kumoyo wanga ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba ndikuoneni e baba ndikuoneni e baba ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba ndikuoneni e baba ndikuoneni e baba ndikuoneni nyali yazimaiwalitseni ba e baba ndikuoneni Jehova Rafa ndikuoneni Jehova Nisi ndikuoneni Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Baba mumtima mwanga chilozo nyasa za manga maziko mutsitsi mule umoyo wangawo. E Baba, ndikuoneni chifundi Baba mumtima mwanga chilozo nyasa za manga maziko mutsitsi mule umoyo wangawo. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. Nyali zimaiwalizeni bam. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. Nyali zimaiwalizeni bam. E Baba, ndikuoneni. Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Nakazade ndi mtima woseka omwe inuyo simdzaubebudza. Onani tate, mtima wanga uba munditsuke ndi mwazi wanuwo. Ndadza tate ndi mtima woseka omwe inuyo simdzaubebudza. Onani tate, mtima wanga uba munditsuke ndi mwazi wanuwo. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. Nyali zimaiwalizeni bam. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. E Baba, ndikuoneni. Nyali zimaiwalizeni bam. E Baba, ndikuoneni. Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Mukale Jehova Rafa, Mukale Jehova Nisi, Mukale Jehova Jireh, Baba. Chaka cha 2025 kunali zii. Anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go. Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Dzina lake ni Yehova. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likadzafika tsiku lipenga lidzalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri. Mukalankhula dadi. Madalitso Banda. Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures. Mukalankhula, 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 nyengo zimasintha. Mukalankhula dadi, wakhalitsa pathamanda. Lero lino ukonzeke, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, ndikuchotsa mukapolo, ndikufuna ndikusinde, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, nalola dala kunyoze, ndikukweza likuona, ine Mulungu wako. Mukalankhula dadi, umeputsidwa unyozekawe, ndikuyika ukhale mfumu, ine Mulungu wako. Udziwike, udziwike, anthu adziwe, uli Mulungu, kuti kuli Mulungu. Iye. Ndine Mulungu wako. Eh. Udziwike, udziwike, anthu adziwe, uli Mulungu, kuti kuli Mulungu. Ukalankhula Baba, yeah, yeah, yeah. Yeah. Chaka cha 2025 kunali zii, anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre. Get ready. Kuli Mulungu kunja. Mr Testimony, Faison Snowden, Kuli Mulungu Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuiphika, taiphula iyo. Let's go! Asanakwere pa stage, Mr Testimony, Chipulumutso niweka. Apostle King James Phiri, Dr Favored Martha, DP Vocals, Dzina lake ni Yehova. Malk Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir, Likadzafika tsiku lipenga lidzalira. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Norman Phiri. Mukalankhula dade. Madalitso Banda. Palibe chamuluka ine ndine mboni. Alex Nkalo komanso ena ambiri. Pezani yanu tikiti 4000 kwacha kapena apo ayi tikapapatizane pa khomo la Robins Park 1:30 masana, 5000 kwacha m'manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures.